Direktamente for di Rincon Boneiru, ami ta Zaid Frans pa Dutch Caribbean TV, e kanal pa Karibe Hulandes. Televidentes, bonochi, radioescuchas, bonochi, ata mi bek atrobe den e programa Skina Cayente, despues cu mi amigo Arthur Sealy a yuda mi p'e dianan cu laga bisa griep a dal mi bou y cu mi mester haci un idea serio tambe prome cu Clark cuminsa ferfela. Dus basá riba esei awe nos ta kuminsá un siklo di programa pasobra nos ta nèt mas òf ménos un aña promé ku ta e tempu ku normalmente barkunan polítiko mester bai laman, ku ta novèmber 2022 pa elekshon na mart 2023. Anto p'esei nos a skohe awe nos promé invitado pa e siklo ei, anto ku mi ta bèk tambe pasobra Arthur di laga ami hasi e típikonan aki tambe. Nos a skohe señor Abraham Clark ku lo duna su idea na promé lugá kon el a mira e último aña aki, pasobra nos a kaba aña kaba, dus novèmber, desèmber ya tur hende ta fiesta. Sa ku por fiesta mes, pero anyway, pa loke ta trata el a mira kon e aña bai e komo e parti di oposishon i den di dos parti nos lo papia di kon situashonnan ta na Boneiru awor aki ku diferente kompanianan di di gobièrnu un bon lap ku ta sera òf no sera, ami no sa, ta skucha bo ta skucha bo ta puntra. Kompanianan ku tòg tin masha hopi interogansianan tras kon nan situashon ta etsetera. Nos lo papia riba eseinan i hopi otro kos pasobra ku klar ku Arthur aki ku e papia lo keda. Un hende bisa mi, bisa ken bo tin awe? Mi di ku nan Clark Abraham. Ah ta dos ora un mester. Pero ta un ora nos tin. Arthur. Bon, di mi parti ta bai bonochi i Mi ta contento cu cu bo ta bek. Ya mi tin mester tin e cargo pisa di wak kico ta pasa. Y awe nos ta bay papia cu Clark manera Ramoncito bo a tres dilanti con henter e aña bay. Y e un aña cu a cuminsa for di 2020 cu nos a caba 2020 drenta 2021 cu tur e problemanan di covid cu nos a kere lo ta dura un par di luna. Pero e ta ainda andando. Dus Clark, bon bini. Danki Ramosito, danki Arthur. Na prome luga mi kier a felicita Ramosito di mes, tog ta un stap serio berdad. Pa di tres bia, prome ku bo bisa esei. Si, no, no, no. Drie maal scheepsrecht. Exacto, exacto, exacto. Drie maal scheepsrecht. Pero banda di esei tambe mi ta kere den bida ta kos importante no, ku bo ta haña un par un pareha ku bo por sinti ku bo por kompartí bo bida kuné. Ta hopi aña bo sta huntu kaba, pabien, pabien. Ta mustra bunita selebrashon tambe i bunita tambe pa mira ku henter bo famia ta ta ei presente pa selebrá esei ku famia ta un kos sumamente importante. Mira un par di potret bunita pasa rond tambe ku bo nietonan etcetera. Contento di mira esey y tog ya interesante pa nos den e programa pa e berdad wak un tiki patras pero mas bien tambe wak na futuro kiko nos ke mira con otro nos lo ke mira cierto cosnan. Sí, en ieder geval dus pa loke ta trata e parti manera cu Arthur a bis'é perfect, nos a drenta aña cu covid, nos a bay caba aña cu covid. Kon bo eksperensianan tabata ta ku Boneiru a atendé òf hèndel e asuntu akí durante e temporada? Anto mi no ke papia mashá riba e malesa komo tal, pasobra esei eigentlik por ta bo responsabilidat, pero no ta bo responsabilidat dirèkt. Pero kon laga bisa Boneiru a atendé pa Boneiru a komprondé sufisiente ku ora covid aki kaba òf ku ora nos renta 2022 aki ta un otro Boneiru tin? So mi ta sinti manera tur kos ta keda manera manera nan a basa. Mi ta kere Ramosito bo mes ta duna e kontesta kaba. Wak, un un den gobernashon krisis den gobernashon kosnan ku no ta bai manera bo ta verwagt ta un given. Esei ta normal. Ta p'esei bo tin gobernante. Tur ora tin kos ku ta bai otro ku bo a premirá. Pero ta p'esei bo tin gobernante pa nan por antisipá i pa nan por saká saka e isla òf e pais for di lokual ku ta e kosnan ku nan tin kòntròl riba dje. Ta p'esei bo tin gobernashon. Tur ora, ántes den Antias, bo ta haña bo ku budget a kambia, bo no tin sèn òf òf tin un krísis na na skol, tin un krísis den kaya, tin un krísis ku gasolin, tin krísis hospital, avion por ba pasobra mester drecha pista. Ta esei esei ta echo, esei ta pasa semper. E pregunta ta kon un gobièrnu ta reakshoná riba e kosnan ku ta pasa ku ta fuera di nan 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 influensha direkto. Anto si mi tin ku analisá wak kon a bai den pasado, wak bo ta haña bo ku situashon, e situashon ta loke ke ta. Tin un vírus, si bo ta haña el mesun grave ku gobièrnu ta bisa ke ta òf bo ta haña el ménos grave, irespekto di tur eseinan. E pregunta ta kon bo gobièrnu a aktua i reakshoná riba dje pa sòru pa e impakto sosioekonómiko, e impakto, so nos a papia di e parti médiko, Pasobra esei bo a menshoná por as bo bisa ta un parti di un otro responsabilidat, pero nos wak e parti sosioekonómiko, kon bo ta evitá ku un krísis médiko por ehèmpel ta bira un krísis sosioekonómiko tambe. I si mi wak bèk mi ta bisa honestamente na mi humilde opinion ku mi no haña ku gobièrnu en todo kaso tin un bista bon i alabes no a reakshoná proaktivo sufisiente riba e problema aki. Pasobra mayoria bia ora bo tin un krísis, Hoy bia si bo ta un hende positivo, bo ta mira e crisis juist como un oportunidad. Bo ta kue tur cos cu ta un contratiempo pero bo bolte den un forma cu bo por saca un beneficio hasta for di e situacion cu tin, maske con complica e situacion ta. Y mi no ta mira esey, mi ta mira tin ora cu gobierno tuma cierto decision, Ramosito, cu mi ta gewoon pensa cu ta parce cu nan ke crea den e crisis un crisis mas. Den manera cu nan ta hacié. Discusion awoki por ehempel over di. Cruz of no cruz, hisa e e cruz tax, manera ku ta atendé ku sierto kosnan, por ehèmpel problemátiko ku tin ku hendenan por drenta Boneiru traha tres luna sin ku nan inskribí nan mes, ke men ya kaba bo tin un problema de krísis ku hopi hende pèrdè trabou, pèrdè entrada, fuera di e situashon sosial ekonómiko a tin anterior kaba. Awoki e trabounan ku tin tambe tin kompetensia inhustu riba dje ku ta hasié mas kompliká ainda pa hendenan por tene nan kabes riba awa. Promé ku bo bo tin un un sintimentu ku di un manera òf otro gobièrnu ta komprondé esaki? So mi punto ta no manera ku bo bisa nos ta den un krísis. Anto ora ku bo bisa mi, mi a volg e programa ku Arthur a hasi ku hendenan di di barku keseinan. Ku bo bisa mi tin un entrada einan di 10% di bo bruto binnenlands product. Anto bo ta gewoon bo ta bisa bo ta pone hasi kos dies dòler, bo ta skrap esei pasobra ora bo hasi e dies dòler nan ta bini mas. A a bai Hula bai a bai Merka bai bisa nan ki Eigenlijk nos no ke boso mas. Mi a yong bia kaba, boso partido yega hacié, nos ta bini, nos ta dreché. Pero awor aki e ta ei. Mi, mi, mi ta bis'é pa, pa, pa kos e partido, pero mi ta bisa, n'e momento ku bo tin un crisis, bo ta pone gewoon gasolin riba e kandela na lugar ku nos solushoná kos, nos hacié. Awor, tin e, e komprenshon kiko ta pasando i bo ta mira ku. Pasobra mi ta mira un bia ta un diputado ta papia, otro bia ta otro diputado ta papia, despues mi ta mira ta sali hendenan ku di nada di haber ku gobièrnu, ku di nada di bisa di Boneiru tambe, anto tur, niun ta boneriano, tur ta sali bisa supuestamente kiko mester pasa na Boneiru, pero e kara, e bos, e liña di pensamentu di Boneiru Como e liña politico mi ta mira nunca mina. Bo sa, bo sa Ramosito cu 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 wak semper ami a siña bo no ta tira bo sapato bieu afo tira bo tin sapato nobo. Anto locual bo ta sinti awoki ta cu ta practicamente a dicidi of bisa ta bay tira sapato bieu afo pero no ta bin cu un alternativa cu e sapato nobo lo ta. Anto si bo yega wak tur cos den gobernacion sigur ta un balansa pasobra cu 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 bo tin cu purba wak tur e interesnan cu tin anto bo tin purba balansa ta cua na unda bo ta duna mas prioridad of mas inversion etcetera. So na final di dia bo ta papia si di pan riba mesa di hende. Bo ta papiando di pan, bo ta papia di bo economia, bo ta papiando di con hende ta sobrevivi. Mi no ta tei, en todo kaso den e periodo ku bo ta bisa ku nos partido tabata pará den e opinion ei, pasobra en todo kaso e kontaktonan ku mi mester tin ku FCA. 30 aña pasá. Pero mi no menshoné pa polítika, mi a menshoné gewoon ku 30 aña pasá a kita kompletamente barku di turista pa un motibu òf otro. Un de tanta di bo na bisa pa kite. Wa e punto, e punto ta, e punto ta bo, bo prima oiro bo ke men of? Bo, bo, Mi prima, si. Bo, e, e punto ta ku nos a tin kontakto ku, ku, ku FCC den pasado, anto na mi opinion mi por komprondé ku nos tin e diálogo ku nos bisa oke ta kuantu turista nos ke di krus, kuantu turista nos ke di avion. Di kua sektor? Kua ta paga mas? Mi, mi, p'esei mi ta haña un diskushon hustu ku nos por papia over dje. Pero pa bo yega bisa un dia pa otro, para, anto sin sa, anto e ora mi ta puntra mi mes, wara un ratu, pero kon? E no ta bai asina tampoko. No, pero e, e punto ei, manera nos ta dilanti bin den e segunda tanda. Awor ki nos ta bezig ku e punto di kon bo a eksperensiá e, e gobièrnu. A bini un krisis. I e crisis ei bo ta trece dilanti cu nos gobernantenan mester haci algo di crisis, pero bo ta miembro di Conseho Insular, a bini un virus, un algo nobo cu ñu'e sa kico mester sosode. Ki aporte bo a duna pa yuda como, pasobra mi ta sinti cu bo ta bisa mane gobernante no haci nada, pero bo tambe ta parti di di gobierno. 100%, anto esei ta e kos, pasobra ke bunita ta. Laat mi spliké, laat mi spliké den un manera chikitu. Mi ta kòrda tin na dies di mart binti binti ta tin un reunion, nan a pidi pa e reunion ta reunion será, ku ami no ta masha proponente di dje, pasobra bo ta un polítiko, polítiko bo tin ku hasi kosnan habrí, pero esaki un reunion di komishon di Konseho Insular. Anto den e reunion ei ta tin señor Gerstenbluth ku a bin komo konsehero via di video, Deputado Den Heyer. Anto mi ta kòrda e tempu mi ta haña mensahe dies di mart no, ta e virus a kaba yega Hulanda na febrüari, promé ke esei na Hulanda mester sa kiko ta pasando. Mi ta kòrda mi ta lesando artíkulonan di korant di Italia, kaminda kendenan tabata yega hospital, anto ora nan no tin sufisiente situashon médiko pa atendé ku tur kendenan ta muri den den hal. Anto mi ta kòrda den e reunion ei e mensahe ku nos haña di gobièrnu ta no, no wòri ta un. Gripe, un gripe kos ta, no preocupa nos ta tende kuné. Anto nos mes komo frakshon bisa wara un ratu, e mensahenan ku mi ta haña no ta ilustra ku ta asina e situashon ta. Awor, sea ku ta un gripe òf no, en todo kaso e situashon médiko na Italia no tabata akapará pa atendé ku e krisis manera ku ta ta. I nos tabata di opinion ku nos a bisa kolegio tambe, no, mi ta sinti ku boso no a sinti ku atendé ku e koki serio sufisiente. Dies di mart. Dies dies tres di mart, gezaghebber ta manda mensahe bisa ku el a sera frontera, pasobra e kos a yega na Hulanda, e kos ta impakto grandi, Hulanda, Merka a sera frontera ku Hulanda. Anto nos a sera frontera dies tres di mart, anto e ora e djaluna, no, djaluna despues a sera frontera ku Europa tambe, djamars despues, dia dies ocho. Despues di esei, wak, bo tin un momento di crisis ku yu hende no sa kiko ta pasa. Na e momento mi ta komprondé ku tur hende ta para pia un rato un kaminda pa wak kiko ta pasando. Despues di esei e crisis a kuminsá sigui anda, ku nos haña un mihó bista kiko e problema ta. E ora bo ta verwagt ku gobièrnu ta kuminsá bira mas proaktivo, no solamente pa, mind you, den e reunion di 18 di mart, Nos a trese sierto moshonnan dilanti i nos a traha un un ordenansa di inisiativa di medidanan di noodmaatregel. Den e ordenansa ei nos a bisa ku ban evitá dikon pa tenele den nos mes man. So bo a pidi minister pa minister sera frontera, bo tin bole pidi minister pa bia bek. Nos di no, e nood nood wòl bes a duna opshon pa gezaghebber por desviá for di lei dor di bin ku noodverordening. Nos bisa no, tuma den bo noodverordening ku bo ta bisa, bo no ta bisa ku avion no mag bin ku e no mag bin. Pero bo ta sali bisa den e noodverordening e ora ku yu tera mester por drenta pasobra ingezetenen bo ta. Studiantenan mester por bin kas bek pasobra bo tin ku protehá nan si ta un krisis tin mundialmente, pero bo ta evitá ku hende ta bin. Pero den dje, pero den dje ta tin pará tambe ku, skucha atrobe, 18 di mart ku nos ta lanta un fondo di dies mion pasobra nos tin reserva di 30 mion. Dies mion, kuminsá ku sinku mion ku opshon pa bai sinku mas pa kuminsá preventivo. Evitá e impakto sosioekonómiko di e krísis ku ta biniendo. Pasobra bo sa kaba, vuelonan a kuminsá kanselá, turistanan a kuminsá kanselá. Bo ta premirá ku un problema ta bin. Dus, si bo puntra mi kiko nos a hasi proaktivo, nos a bisa di mes e ordenansa no haña mayoria. Di mes e moshon no haña mayoria. E moshon si haña mayoria kaminda nos a pidi un plan di gobièrnu, nos a pidi eigenlijk kuater plan, médiko nos a pidi un manera, un plan kiko nan lo bai hasi preventivo. Pa si Covid no drenta Boneiru, nos a pidi un plan proaktivo si akaso resultá ku Covid a drenta Boneiru. Nos a pidi riba parti médiko, nos a pidi riba parti sosioekonómiko. Dikon? Na mart 2020, 2020, e tabata ta ku posibelmente nos lo logra pa tene Covid for. Nos tur sa ku esei ta imposibel, pero bo por prolong'é. Pero irespekto ku bo a sera frontera, prolong'é seis luna ke no drenta, Bo tin impacto socioeconomico caba. Bo tin impacto medico caba. Ke mester prepara pa e caso. Pero E mi ta punto ta e no sosode nunca. Pero E ehecucion no sosode. Pero señor Abraham, mi ta kere cu den den tipo di casonan di crisis ey, bo mocion, tur e cosnan ey mester ta a base di e e conhunto di henter e e conseho. Mi ta di acuerdo cu bo. Cu pero mi ta mi mi Pero a un ta comprende. tuma iniciativa, mi amigo. Pasobra e cos ta cu tur Pero con respeto, con si Ramosito. conhuntamente of no, señor Boy? Ki bo ta pensa? No, ta normal cu ora ta crisis, ta crisis pa nos tur. Ke men ta tur hende mester ta ta hunto den 100%. dje, pero ta parce cu tin un cos nobo. Tende ki ta tin un tempo, no? Ku e enemigu mas grandi di mi ku tabata demokrat ku huntu nos a yega pa akordá un begroting. Un begroting a pasa manera nan ta bisa wall to wall. Dikon? Pasobra tabata asina importante e tempe pa nos haña yudansa hulandes ku nos lo pasa begroting. Nos amigo Joe Winklaar tur esei nan a bai eens, nan a zundra esei den partido, pero anyway nan a bai eens pa mustra ku tin ora bo mester ta huntu pa hasié. Pero siman pasá mi tende boso nan pasa kos huntu, moshon ku bo mester trese, pero na final e moshon ei un ta bai nun nun kos di grandi ke men nan laga e pas'é. Pero tipo di kos ei mester yega na e forma pa nos politikonan komprondé Ku tin sierto kosnan ku bo tin ku lubidá partido un ratu p'e kos Anto kla. Pero, einan pero bo claro, un tin, ratu, tin. un ratu, Arthur, e punto ta asi ku einan bo sa ta diálogo. Wak, bo mester por laga partij politiko un banda, bo mester por yega na un diálogo. E ta nifiká madures polítiko tambe si. E ta nifiká ku honestamente mayoria kos ku nos tin den ordenansa, bo bai wak bon, despues nan wòrdu kopiá hinká den noodverordening, pero no e totalidat. Foral no e parti di mitigá sòru pa tin sèn. Esei a bin kasi un aña despues. Anto esei no a usa. Wak, e problema ku nos tin ta tin ora den politika, ego. Bo sa kuantu bia den raad nos a tende si, pero kita luho di partido riba proposishon ku bo hasi. Awor mi no tin problema ku esei, at all. Pero mi importa den diálogo ku bo dos siman pa por yega na un konsenso pa presenta algu huntu. Bo ta reakshoná. Anto despues ora yega e momento ku nos ta presentá algu, anto e úniko obheshon ku bo tin ta ku ta nos ta entreg'é. Anto bo ta puntra bo mes, Señor, Ramosito, ki nos a bezig kuné? No, ma bo ta akord'é, anto pon'é riba un kos limpi, no? Tambe por. Pero, señor Abraham, ta difísil. Bo a mi Clark, Arthur, ta mi docente bo ta. Ok, pero bo ta mi representante awor aki. E ta difísil pa yega na consensus? Kon bo ta yega na consensus? Por ehèmpel, Hopi bia mi ta tende den un diskushon un frase ku bo ta usa ta we agree to disagree. Dan houdt het op. Esei por ta posibel ku bo ta agree to disagree, pero e punto ta wak. Awor si un a bisa bo I disagree to agree. Tambe por. E punto ta esei ta esei ta pió ku I agree I agree Pasobra ku e konse agree e to disagree. diskushon mester sigui si, pasobra e ora e ta Bo ta kap tur kaminda. Wak, e punto ta, e punto ta ku hopi bia, no, hopi bia no, pa bo yega konsenso bo mester diskutí riba e kontenido si. E dilema grandi den politika ta, anto honestamente mas i mas mi ta eksperensiá ku nos no ta diskutí riba e kontenido. Nos no ta ni habrí pa papia derover. Anto e por ta tambe si bo a tene ki esaki ta kontra di mi liña di partido i awor aki na e momento aki pa kualke motibu, motibunan politiko, motibunan whatever, mi no por sostené. Pero bis'é. Ramosito, den bo experiencia politico cuanto bia bo yegi expresa gewoon no, no, sorry, e no ta e pasa, punto. Cla. Pero bo ta cla daarover, pero no bin hunga rol. Anto e problema cu nos tin ta cu pueblo y fome sta un refleho si paki bo ta para p'e. Pero claro, pa nos ta honesto, bo ta sinti bo mes como parti di e di desaroyo di Boneiru of bo ta sinti bo mes mas oposicion? Anto koalishon òf gobernashon ya mi ta ei pa kritiká, mi ta ei pa kontrolá, mi ta ei pa. Al kontrario, nos mi ta kere ku si bo mira e trayektoria di último añanan, kuantu amienda nos a presentá, kuantu initiatiefvoorstel di lei nos a presentá, nos a pidi for aña pasá ambtelijk bijstand pa nos bibu kuater proposishon di lei te awe nos ta warda pa e ambtelijk bijstand. Ke men nos ta purba kontribuí riba kontenido. Pero mi tin ku bisa ku tur rèspèt ku dado momento tin tin sierto mentalidat polítiko, mane poko rato yera mester ta menshoné kaba kos nobo, ku tin ora ta parse ku nan tin miedu di e kontenido. Na bo ehèmpel, kon nos por presentá un amienda pa trese un adaptashon den un lei si bo no ta di akuerdo kuné? Vota no, mi ta kontra, kla. No, pero kinan ta hasi? Obstakulisá ku e amienda ta yega na voto. Ken ku ta yega na votashon mes? Keda sin trat'é. Bo tin pa yama Rijksvertegenwoordiger shete bia bo tin tene mesun reunion pa trata mesun tópiko. Ke men, na lugá ku nos a debatí bisa no, mi ta di akuerdo pa hisié den tal forma, adaptá tal kos. Wak, ami, mi tin awor aki kuarenta aña, por lo ménos konsientemente mi tin ku bo bisa 34 aña pa 30 aña ta opservá polítika si no ta partisipá. Pasobra kuantu reunion, mi ta chikitu, ocho aña mi ta tene reunionnan ku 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 señor Boy mes tabata den raad ku mi defuntu tata, diskushonnan fuerte. Pero ta trata riba e contenido. Anto agree to disagree, pero ta tin un debate erover si. Ok. Ta tin un debate. E, e, e punto ta awor aki, enton mi ta mira parti di e reunionnan. Mi, mi, mi ta. E no ta interesante pa mira kasi mes tin ora awor aki, Ramosito. Mi mes ta bis'é. Si, si, pero, pero. No, ami si ta scucha tur reunion di, Si, di comision. E scorsinan tambe bo ta scucha? Scorsinan mi, mi ta sinta wak aki ora e pantaya ta bin bek. Ami ta contento cu Arthur ta hacié, pero ami si no tin e. Pasenshi. E forsa ei. Sí. Di tur manera, lokual ku bo ta mira ku di un manera òf otro parse ku no tin un liña pa sali padilanti, oke ta aki nos ke yega. I si bo no tin un direkshon, pasobra bo mester tin, si ta oposishon, bo mester tin un direkshon ku ta dirigí oposishon deze kant gaan we op. I si bo tin gobièrnu den parti di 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 kome den parti di di eilandsraad tambe mester tin un direkshon pa presentá ta esaki nos ta para p'e. Anto ora ku bo ta klarifiká pa kiko bo ta para p'e bo por diskutí. Pero awor ke e diskushonnan ku mi ta mira ta si e kaminda yega kiko a tene kuenta ku por pasa tal outo kosnan ku Laga bisa un tin balor of si si no se pone suficiente parkeerplaats pa diputado pa miembronan parkeer anto mi ta bisa daar daar gaat het niet om. Un tin un liña pa bisa ok oposicion ta haña cu pa loke ta trata nos parti socio economico nos mester haci tal tal tal. Pero mi ta kere ke esei ta Anto clarito. gobierno of gobierno Sí. of miembro di raadnan di parti di coalicion ta bisa bo nos ke mira e tal. Anto ei nos por yega na otro pero E diskushon ei, abo ta tende, bo ta mira e diskushon ei? Mi ta, mi ta mira ku ta diskutí riba puntonan di ménos importansia. Bo sa, Pero e bo liña unda nos a No bai, bo ta tin, sintié sali? no tin So, un mi, liña. dami dis, dis un voorbeeld, no? Klaar ku ke bini e dia kuente e, e lugá ei landa ku nan ke pone na banda e airport ei. Te, Bachelor's Beach. Beach, no, Korekto, Bachelor's korekto. Beach. El a bisa algu. Kaminda ta bisa tende ki ta kon bo ta kuminsá drecha un beach anto bo no tin un plan di maneho di beach kompleto. Korekto. Ki bo ke logra? Ta ki difísil ta pa gobièrnu presentá presentá un kos Un avir. Presentá un kos vaag anto bisa nos ta kuminsá ku esaki komo voorbeeld. Bo lo a kita tur e diskushon i klar kei. Nan a keda papia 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 papia. I te ainda bon sa ta kiko te pasa. Ke men mi ta bisa ora ku un gobièrnu bini no, ora ku un gobièrnu bini prepará pa e bai presentá dies dòler pa loke ta trata cruise tourism, e por present'é sin bisa unda e taksistanan ta bai, unda tur e hendenan ku tin tur e bus ku kiko nan e kinan ta hasi, Kon ta kompensá kon nan. nos ta hasi ora ku playa keda bashí. Ku tur lugá a sera wata wata beria ku hende ku ei a sera kaba pasobra no tin hende den playa e hendenan hulandesnan ku ta bin kana den playa ta lugánan karo nan ta bai lugánan ke men bo ta likidá henter bo bienestar anto ora bo kaba bo ta traha un nechi kos esei ta bisa si Esei ta produsí nos kuantu miyon pa aña. Kon e ta hasi produsí komo likidez? Anto esei, esei, pero esei ta e diskushon, presis loke bo a bisa, Ramonsito, ku nos a diskutí derover wak. Atrobe, si bo ta bisa ta dies dòler, pero bo a bisa e hendenan ku ta traha den sektor aki nos lo bai pone nan den tal otro kaminda. E úniko gobièrnu a papia riba dje ta kuantu sèn di impuesto. E lo trese pa gobièrnu. Pero gobièrnu su propósito no ta pa trese sèn p'e. Gobièrnu su propósito ta pa stimulá ekonomia. Anto e impuesto mester bin indirektamente. Pero awor ke nan a papia kuantu sèn ta trese pa nan, pero sin un plan. Pero ku e sèn ku e ta trese pa bo si bo likid'é? Ku bo Eksakto. Anto wak, e dilema ta, e dilema ta, e dilema ta fundamental ku Pa kasualidat, den dos siman pasá nos ta reevaluá atrobe kiko nos a kuminsá kuné. Dia nos a bai elekshon, nos a saka nos punto di lansanan. Anto honestamente nos frakshon ta riba e mesun liña ku nos a bisa promé ku elekshon. Nos ta haña, anto nos ta keda para riba esei, ku desaroyo bo por midié solamente ora esaki ta un progreso pa bo pueblo. No den kuantu kilo di beton bo a basha, kuantu kilo di asfalt bo a basha, no, pero kon esaki tin impakto riba e porvenir di bo komunidat. Esei ta e liña grandi. Den esei bo por kue tur otro proyekto. Riba esei nos ta midi. Ken tur pregunta ku nos ta hasi ta, pero kon esaki lo bay resultá den esei? E difísil tantu, mi tin ku bisa esei semper den oposishon, bo sa tambe. Ora bo tin oposishon, Hopi hopi bia, eigenlijk normal den un bon struktura, ta koalishon tin e primisia. Ta nan tin ku duna direkshon, si nan tin mayoria. Ta di nan kolegio ta bira manda un proposishon basá riba loke nos a palabrá, nos ke bai tal kaminda. Ta p'esei yama tambe oposishon, ken bo ta wardando kiko nan ta proponé pa bo por wak ku esaki ta pas òf no. Pero si. Pero No, no kompleto, pero pero warda no. Di komo tin ku para warda? Nos a yega na e Na e prome mitar, anto nos kier a bisa ku Awa Pana, ku nos e saboreá awor aki, a presentá e prome parti aki. Nos ta bai hasi e asuntu mas kayente aki ratu. Anto mi kier a bisa Clark si, ku e parti mas fásil den gobernashon ta oposishon. Anto ta depende kon bo a siel. Nos ta yega na un beki, Eric. Nos ta yega na un beki. Televidentes, danki pa e prome parti aki. Aki dos minuut nos ta bai ku Skina Kayente. Nos invitado djawe, señor Clark Abraham, lider di Partido Democratico Boneriano, lider di frakshon tambe di Partido Democrat den Eilandsraad y primo. Bida ta mas fácil ku MCB mas fácil. Un manera nobo i fácil di komuniká. Kontakto personal spesial pa nos klientenan. Medio di MCB ta fast. Papia ku nos riba chat via Facebook òf WhatsApp. Live chat riba e website. Komuniká ku nos den manera ku bo ke. No ta importá unda bo ta, no prekupá. Bida ta mas fácil. Ku MCB mas fácil online. Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Kumpra di bo na bo snack òf minimarket preferí. Frost, dies kaloria i apenas dos gram di suku, pa grandi i e chikitinnan. Dushi! Refrescante y cu vitamina. Nami un Frost. Sin caloria ni sucu. Nami un Frost. Cu hopi sabor di fruta. Esey ta Frost. Kombiná bo chepi i servisionan fiho di Flow i risibí 50% di deskuento riba bo plan mobil, yamada ilimitá, te ku 40 gigabyte di data pa kompartí i un tablet Samsung A7 grátis. Ku Flow, bo ta haña mas riba e ret ku ta trahando pa bo. Unda ku bo bira nan ta kumpra briechi. Bo tin bo briechi riba bo kaba? Kòrda ku e sorteo ta djesun di novèmber 2021. Premio mayor ta mei miyon florin. Di dos premio, 100,000 florin. Di tres premio, 50,000 florin. Bo ta busa? Ehè! Anto no lubida, nos tin premio extra tambe. 25 bia mil florin. Ki mas bo ke? Hey, prijs di briechi ta ocho florin pa pida, anto e tabla completo 80 florin. Cumpra segun bo forsa. Ata bo sa, ehe! Landsloterij. Briechi! Bo ta biaha pa Kòrsou? Pa kompra, vakashon o pa dòkter? Bo tin mester di un bon outo? National Car Rental i Alamo tin e mihó outo pa bo. National Car Rental i Alamo. Tuma kontakto ku nos. National Car Rental i Alamo. National Car Rental i Alamo. Awor na Boneiru. La Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, con tu botella grande, cerveza Zulia, la Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, cerveza Zulia. Sigui nos riba nos plataformanan sosial. Televidentes, nos ta aki bek, radio oyentes, den Skina Cayente ku nos amigu Clark Abraham. Nos a tin yen di kombersashon mei mei di e ora den e kaminda ku nos ta papia kosnan ku nos no por papia den e programa mes. Ojalá un dia nos oe papia si, pero oke nos a lag'é asina ei. Sí, Clark, nos, mi ta daba un chèns pa bo, pasobra mi a bisa bo, bo no a gust'é mashá ku komo Oposicion, pasobra bo bisa como oposicion bo tin hopi chens, ami ta kere como oposicion bo tin mas chens cu tur hende pasobra bo por grita sin carga responsabilidad, pero bo tin bo otro opinion. No, bo sa cu no, mi no ta cu no gusta etol, e punto ta cu como oposicion bo no bisa bo por opone, ke men proposicion cu bin bo ta opone, pero bo por tuma iniciativa tambe, cu local nos a haci, locual cu nos a haci, un par di bia. Pero ta sali pafo. No, pasobra ku bo ta den opstakulisashon. Nos a manda atrobe Ma nan kuater. no por opstakulisá bo den oposishon. Ta oposishon bo ta. Bo ta bin na akinan, na otro televishon, na radio, na kiko. Pero Ta nos. di dia ku nochi. Anto no mester ta Clark so, no. Shen Tin por shento. partido, tin grupo. Ta e mesun kos gobièrnu tambe. Gobièrnu ni nun hende mes, ho. Laga mi bisa asina. Pasobra nun pushin ta sali di gobièrnu bisa nada. Pero einan abo sikiera ta bo so ta grita pero. Mi ta di akuerdo ku bo, pero laga nos ta honesto tambe ku periodismo na Boneiru no ta koe kanta makamba tampoko. Pasobra periodistanan tambe tin responsabilidat ora nan tuma algu na nota ku nan ta hasi djewa. E punto ta, e punto ta. Ma e interesa di bo klaar Mi ta no di di akuerdo ku bo periodistanan. Ramosito, pero e kos ta ku nos ta hasié. Nos tin un programa tur djabièrnè ta bai, nos ta bai radio, nos ta hasi entrevista, nos ta bai. E punto ta na final di dia ku wak bo tempu bo por bo por bo por invertié un bia. E dilema mas grandi na Boneiru awor ta pasobra ta kuantu kos ta pasando simultaneamente ku dado momento bo ta pensa sali manera ta ta ki dia nos ta keda kla. Pasobra awor ku nos tin situashon di Hestia, nos tin ta tin rotonde ku ta pasa, nos tin kaya Neerlandia ku nan a habri ku nan ke sera, bo tin situashon di Bonlab, bo tin situashon ku nan ke hasi cruise tax. Ke men e kantidat di kos nan ke sera haf ku bo no por landa na haf mas. E situashon sosioekonómiko. Ramosito ta kon nan letterlijk den un periodo ku normalmente den un periodo di gobernashon tin kandidat di kosnan simultáneo ku ta bai robes. Pero Una claro, bes ku bo menshoná lang no sigui menshoná tur si pa nos papia dje. Bo tin un bo pèk einan kuminsá ta kita para dje no hende ta bisa nada. Nada. Bo tin un kanta esei ta un doló grandi di mi ku mi ta tende ni boso papia riba dje ku ta bisa sikiera mi lo haña un aliento. Bo tin un salt company ku su Su tempu te kaba. Nuenen ta bisa ki te pasa kuné. Nan tin mas kasi mitar Boneiru. Anto e lugarnan mas nechi ku nos tin ku nos por krea un infrastruktura na drechi di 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 nos turismo kuné. Yan ta keda bisa, mi tende. Hasta diputado bisa ku Pink Beach ta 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 Salt Company ta doño di dje, lokual ta eigendom, lokual ku no ta bèrdat. Ta erfpacht ta. Pero den e diskushon tur e kosnan ei si bo ke kere Boneiru nobo ku nan ta bisa ku henter e koi e kosnan ei mester ta na promé lugá. Mester likidá òf ta kita e pasa ku Bopec. Pero nos a nos si e parti Pero niun de kos ei un ta sali padilanti fuera di tur e sobranan ku bo menshoná ei, nan nan no atrobe nan no ta bin strukturá. Pero si mi ta konsehá bo tòg manera Arthur kuminsá wak e reunionnan di Raad un par di bia mas, pasobra Bopec nos a atendé profundamente den Raad kiko e pensamentu ta, kiko e plannan ta. Mira e kontesta ku boso ta haña ta Hulanda, anto pueblo no vota pa Hulanda. Pero mi ta di akuerdo ku bo, pero tambe, pero e punto ta na final, nos ta minoria. Si bo ta haña bo ku seis otro mie mira ta bisa bo ya asina me bon, lag'e bai numa. Wak, anto dado momento, dado momento, no, pero Ramosito, bo sa dikon? E pregunta ta lo siguiente, ku bo hasi pregunta pa Coracha tambe, kon bo ta sinti bo? E ta frustrante. Pasobra bo ta sintá den raad i nan bo ta Pero bo pensa no riba tin mes. mag di ta den oposicion i frustra. Ta abo tin Mi cu no bisa nos sòrt a pa e frustra, mi di ke ta gobierno frustra. frustrante. Anyway. Pero claro, Pero scucha mi. e dilema ta fundamental cu bo tin normalmente tambe un presidente cu ta sòru pa, un ta tur ora mayoria pa bisa mayoria disidi ante topico no por sigui subi agenda. Pero señor. Esaki bo no tratá. Claro. Como di mi men? Nos hasi pregunta, bo no tene ni contesta, Ramosito. Claro. Mi ke bai riba presidente, pasobra pueblo vota p'e y dus ami no ke Pero tin papia riba poder dje. si. Si, tene. Ya, Claro. So nan ta lag'e haña poder. Ma esei trobe ta bo trabou. Claro, 100% pero. pa cuestion'é, pero mi no tin mayoria pa nos disidí. Si nos por a disidí, lo tabata otro. Pero claro Bo mester gana eleccion pa bo disidí. Antes esei ta ki un aña y medio. Pero claro. Awor, bo a trese tur e puntonan ei dilanti, tur e problemanan, Bopec, Salt Company, tur, tur eseinan. Pero kiko ta bo mensahe? E, e, e mensahe ku señor Boy ta, ta pidi di bo, e no ta bini dilanti. Di, bo ta den, den Konseho Insular, bo ta debatí òf no debatí, òf bo ta, pero ki mensahe Partido Demokrat tin pa e problemanan aki? Nos a bisa gezaghebber si tin problema aki, tin problema aya. Pero ki bo mensahe ta? Pero esei mi ta kere bo ta bo mes tenka palabra si nos bisa ken ta sirbi nos ta bisa gewoon ku tin funshon ku tin sierto ròl di nan tin a hasi. Ok, E mensahe ta hopi mi ta duidelijk. diskulpa. Ami ta kere ku e mensahe ta hopi duidelijk. Nos a bisa esei anto nos a proponé for años kaba ku nos ta kere den e boneriano outónomo. Ku nos ta kere ku kada un siudadano di Boneiru nos mester invertí den nan pa e boneriano sali dilanti, pa e boneriano por benefisiá. Pa nos, nos ta mira ku desaroyo sin ku e ta benefisiá e boneriano no ta progreso. Pero, Anto esei, para no. pero Bo, bo, konkretamente. bo, bo ta puntra mi kiko ta laga mi kontestá asi, so ora bo ta bisa mi ku nos no tin un mensahe. E punto ta, konkretamente kada un tópiko ku bo kue bo mester ilustrá esei. Ta nifiká kon por ta ku ta un ora bo ta hasi infrastruktura, bo ta hasiel, pero kon por ta ku ta un kompania so tabata haña tur trabou di infrastruktura? Dikon otro kompanianan boneriano no ta haña? Kon por ta ku ora bo ta bai hasi un trabou, por ehèmpel, na airport di tèst, ku ta den krisis, bo a skohe pa hasiel, dikon ta un kompania di Hulanda tin ku hasiel, dikon bo tin kompania boneriano ku ta hasiel? Kon por ta ku nos edukashon no ta formá pa yuda nos yuiteranan haña trabou? Kon por ta ku hende por bin for di Hulanda anto nan ta yega haña trabou tres luna largu sin paga impuesto, nos yuiteranan por haña trabou? Kon por ta ku nos studiantenan ku tin kore stasje no ta haña stasje plek, pero hendenan djafor si bin haña stasje plek? Dus, den tur tema nos ta indiká kon nos ta mira i reflehá bèk kon nos kon nos lo ke pa e wòrdu hasí. E punto ta lo siguiente, mi ta bolbe ripití. Bo no a bisa kon bo ke pa e wòrdu hasí. Bo ta bo ta bezig ta esei Arthur ta no tuma nos a mal, oke? Nos ta tur dos a manera skol, esei ta e malesa ku bo tin, e doló ku bo tin awe. E punto ta abo ta identifiká un kantidat di kos ku no ta bon, pero bo mester bini ku proposishonnan pa nos pa pa kambia. No e bisa mi Eilandsraad, pasobra mi ta mi ta papiando lokual di Eilandsraad mi mi tin perfecta kuantu hende ta mira òf tende Eilandsraad si òf no. Dus ku e Eilandsraad nei bo no ta yega na e pueblo. Dus e mester bira otro en esei no ta sali sufisiente pafó ni di Eilandsraad tampoko pasobra di Eilandsraad boso ta bira den kome otro lubida di saka e e mensahe. Arthur. Bo sa. Si, wak, Clark, e punto ta keda importante ku bo ke inbertí konkretamente komo ke inbertí pasobra laga nos bisa ku bo a papia di periodismo pero. Bo por bai sentronan di bario, bo por tene reunion i kontakto, bo por mustra bo hendenan pa bisa tene esaki ta nos plan, nos ke pa enseñansa ta di tal forma. Dus no señalá solamente problema, pero bisa komo ta bini ku alternativa i Mi ta kosnan mi ta konkreto. kompletamente di akuerdo ku bo, anto e punto ta si bo ta den deeltijd anto bo ta hañando nuebe shen dòler pa or pa dia, pa luna, no ta nifiká ku bo por hinka kuarenta ora pa siman den polítika anto bo yu ta keda sin kome. Kei mi ta kere bo mester realístiko si. Pasobra e punto ta, ku tur rèspèt dosente bo tin penshun, ku tur rèspèt dosente bo tin penshun, ami tin yu pa kria. Anto bo no por verwagt ku un hende. No rabia ku nos. No, no, mi no ta rabia, mi no ta rabia, wak, wak, wak. Bo ta bezig ta rabia. Mi no ta rabia, no, no, mi ta. Ayera mi ku ami ku un hende ku tambe sa bini den nos programa, i laat mi splika bo, ta bisa mi ku mi ta komprondé, Ta einan mi ke yega, no abo so. Tur e sobrá di hendenan ku ta den gobièrnu òf nan ta dependé ku nan mester bai bira diputado pa nan por funshoná, pa nan por kobra fin luna, òf nan por biba pasobra abo por biba ke loke. Mi ta konsiente kuné. Pero e ora ei, dia ku nos tabata traha e struktura aki, nos a traha konsientemente ku e ta distinto for di un gemeente di Hulanda. Pero kiko a pasa? Ta bai papia riba dje ora aki, pero na final e tipo di kosnan aki mester lo wòrdu negoshá ku nan no por ta den. Bo no por ta meskos ku Hulanda òf diferensiá, anto na un lugá manera Boneiru aki ta ferwagt ku bo por traha Eilandstraat ku nuebe shen dòler Pa luna paso bon por traha otro trabou di gobierno na Boneiru, pero na Hulanda bo ta traha den gemeente na banda si. Aki di gemeente Pero na nos ta di banda akuerdo ku otro, ke Antonio, men bo sa. mester a duna un sèn sufisiente ku hende por biba Pero nos ta di kuné. akuerdo ku esei, pero e realidat ta ku ta asina ke ta awoki si. Anto fuera di esei, si bo wak e akuerdo di gobernashon ku Partido Demokrat mi mes a formul'é na 2015, pa tia, bo ta wak e skibí den dje. E parti struktura estatal ku e kambionan ku mester bin, e ta pará den dje. Sí, Tur pero kende e pará den dje. resultá. No, pero e no, pero e punto ta, bo puntra mi kiko nos punto di salida ta nos ku yega. Nos no tin e mayoria pa logr'é, Ramosito. Na e momento aki nos no tin mayoria, ke nos ta dependé di e mayoria di otronan. Awor si e otronan skohe pa keda chambuká den e situashon aki, nos a base di e forsa i posishon ku nos tin, nos ta pruba dos kos ora i otro. Kiko nos liña ta? Mi ta ke nos liña ta klarito. Pa malo mi a kuya ta ki nos punta i lansanan. Boso mester klarito, nos ta hasiendo tur esakinan. E ta klarito klarito. Nos tin un programa tur djabièrnè ku nos ta informá. Awo, si señor Boy, señor Silly no ke skucha e programa, esei ta algu otro. Pero e punto ta, no, e punto ta mi ta komprondé loke bo ta bisa, semper por mas. Semper por mihó, pero basá riba situashon ku tin i pa mustra tambe ku nos hasi kuater proposishon di inisiativa. Resientemente, siman pasá, nos a entregá un di sinku ku ta trata di e parti di studiantenan ku ta bin keda tres luna. Nos a entreg'é i nos a publik'é, nos a mand'é tur media. Pero. Ku nos ta bin ku inisiativa di lei, kaminda nos ta bin ku un huisvestingsverordening ku ta pone ku hendenan ku no tin un laso ku Boneiru no por inskribí na Boneiru i bin traha zomaar loke ta pasando awoki. Pero. Awor ta straño ku un frakshon di tres asiento ku hendenan ku ta deeltijd, pasobra un kolega ta duanero e otro ta taksateur, anto mi mes ta den sektor privá mi ta traha. Ku nos ta bai sinta skibi un lei ku un gobièrnu ku tin 380 ámtenar den dos aña i mei no por skibi? Anto mi ta skibi lei den un aña un siman i mei pa kuminsá ku e debate. Pero e punto ta, bos tin rason. Pasobra fo'i oposishon bo por goberná tambe. Pero e ta bira, mi ta honestamente, e tristesa ku mi mes ta haña ta ku komportá ku oposishon awor aki ta bai traha mas tantu lei i ordenansa den un periodo di gobernashon ku gobièrnu mes a hasi. Anto mi ta kere ta un refleho e ora ta kon profeshonal i kon ku resultado nos gobernashon ta traha. Mi ke mi ke un kos pa disterminá e parti aki. Mi ta kere ta fundamental, mi ta kere ku Ramosito bisel e bon kla. Wak. Sí, Ramosito, nos ekspektiva mester ta asina aki, haltu. Nos mester yegi nan, luchi nan. Pero nos no por nenga loke nos a papia poko rati tambe. Lokual ku nos mester por verwagt di nos politikonan den e forma ke ta duna di kontenido awoki, manera bo ta bisa ku ta mesun kos ku kualke otro munisipio igual, imposibel pa bo por verwagt di un politiko ku di bèrdat ke. Ke por hasiel e manera ku ta ta strangulá nos a strangulá nos mes hendenan. Anto e yamer ta, mesun kos a bisa poko rati, algu asina aki, kolektivamente tur nuebe miembro di raad mester a bisa imposibel, nos no ta aksept'é. 2015 bo ta un aña den gobièrnu eso sòrt pa hasié. Nos bai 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 otro kaminda awor aki. Sí. Arthur. Ok, laga nos, laga nos hacié un tiki mas Mi kier a bai concreto. riba e companianan Sí, cu mi ta cu bin den e cu compania anesi. ei. Bo, manera señor Boy a bisa, lo bo tin cu haña mayoria pa bo goberná. Bo ta bin un eleccion na binti trinta, abo binti binti tres? I bo hopi leu. Bai hopi leu caba, binti binti Esei tres. e masterplan. 2023. Bo partido, bo partido ta saca tres asiento. UPB ta saca dos asiento. MPB ta saca dos asiento. Awor mi no sa mas ken ta bini cu ta M 21 of cu tin mas partido. Ta tin dos asiento ey. Awor, mirando tur e problemanan. I mirando ku bo ta bisa, bo, mi den oposishon, mi ta den oposishon, mi por hasi masha kos. Ku kua di e partidonan ki bo bai, bo ta bai traha pa bo forma yega na un mayoria ku bo ta den gobièrnu ku bo bisa, asina ki nos ta bai? E ta, e ta hopi simpel, pasobra bo ta puntra mi diesocho luna promé ku elekshon, ku nos a traha, nos no sa mes ken ta bai elekshon. Pasobra ta, ta Bo, mi ta na, desèmber, ta desèmber, mi ta no. na un kasus. No, pero ta desèmber, de desèmber, e kos ta no, ku tur respeto. Ta kiko ta hasi un partido? Partido ta hasi hende of ta hende ta hasi partido? Ta depende ta ken ta e personanan integra anto ki e vision ku e partido tin. Alo kualke men sal fe punto di bista ku ta e mesun hendenan tin oki. Si. Ta e mesun hendenan, e ta bai riba kontenido. Laat mi splika un kos bon kla. Pero wak, e kontenido di MPB, bo ta na altura di dje, esun di UPB, esun di E pregunta MPB? ta ku nan mes ta na altura kiko nan kontenido lo ta pa elekshon ku ta na ku ta bin. No, ku tua, nos pa hasi broma derover no. No, mi ta hasi Pasobra broma. den elekshon ta tin sierto kosnan ku ora propone. Den elekshon nos a propone ku mester bin ku un transporte públiko na Boneiru. Tur partido a bisa nan tambe ta di akuerdo. Periodo di kuater aña ti pasa, ami mira ni un bus a kore. No, pero e punto ei ta den strukturanan hulandes ku nos tin derecho riba dje ku ta Hulanda tin ku pone. Ami honestamente Ramonsito. Minimalmente subsidi'é. Mi opinion ta, mi opinion ta, Pero bo esei ta contesta franco, mi. mi opinion ta, mi ta contesta bo, pero el a trese un punto, mi opinion ta, ami no gusta sinta warda riba Hulanda. Cos cu No, nos mes ami por ta haci, bisa bo di hacié. warda, mi ta bisa nos tin cu hacié esfuerzo pa nan Exacto. subsidi'é. Hacié si. Pero si bo cuminsa, bo no tin nada pa pidi pa yuda Nos tampoco. tin, bo, Pero laga mirando e nos. situacion awor aki, cu cuatro Wa, partidonan la bo mi, ta pensa di la mi cu bo splica por bo. traha E mas no ta miyo? bay splica bo. La mi, Bo no, no mi ta por splica algo si, pero mi por Bo splica por so mi no splica, sa, pero e ta bo mi por por. mira den No, awor futuro. aki, na e momento aki, Mi cu por splica MPB, bo. UPB cu M21. No, frank, frank, practicamente na e momento aki. Politicamente amo por contesta bo cu e. No, no, practicamente na e E ta momento manera aki. de, Ke e ta manera contesta bo ta diputado. loke ta. Practicamente na e momento aki, cu tur respet, ami no sa ken ta lider di MPB, ken cu ken mi tin palabra, mi tin papia cu Elvis, mi tin papia cu Nina, ta cu Hennyson mi tin cu papia, ta ken ta lidera e partido, ken mi sa cu ken tin cu palabra. Just ask. No, mi ta puntra tur dia, pero mi ta haña contesta, mi ta kere cu pueblo ta puntrando, nos no por haña contesta. Bisa bo francamente na UPB mi ta kere tin un problema similar, cu nan no sa precies cua direccion ta bay. Ta lider di fraccion, ta lider di partido. No, ta James ta lider di UPB, si. Djariba te bo. Esey ta e interpretacion di señor Boyo, rey, pero tin ora bo ta haña otro señalnan tambe. So bo por palabrá cu un hende algo, si e ta lider mi por asumí cu e palabracion ta wordo cumplí. Wak, den eleccion ultimo, bo splica cu eleccion ultimo bay. Eleccion ultimo bay ta tin un partido cu cuatro asiento, un partido cu dos asiento, un partido cu tres asiento. Nos a sinta na mesa cu MPB. Dos delegacion a bay, delegacion di MPB sin e lider politiconan, delegacion di Democrat sin e lider politico. Ora e reunion a caba, practicamente e dos comisionnan a keda den palabracion cu lo bay forma un gobierno hunto. So MPB a sali mas grandi, nan a cuminsa cu e iniciativa. E reunion a termina cu lo bin cu un acuerdo di gobernacion. Tres hende ku no ta presente den yun di e reunion ei ku tabata señor Den Heyer, señor Shinashu ku señor Kroon a sinta aya bandanan fuera di e proseso di kontenido. Anto ora e komishon a haña di tende ku a forma un gobièrnu. Dus, pa bo puntra mi tur esei, Arthur, e punto ta, un akuerdo di gobernashon bo ta trae riba kontenido, kiko bo ke logra, unda bo ke yega. Bo, Si mi bo ta bay. mira un akuerdo di gobernashon ku tin aktual, no tin nada pone den dje ku nan ke logra. Nada. Despues mester bin un programa di gobernashon ku te awe wòrdu tratá den raad. Pero mi ta bin ku otro punto ei, n'e momento ku bo ta bisa ku ya tin difikultat, laga nos bisa ku e kuater partidonan aki, laga nos bisa ku realístiko ta un kaso si ta, ku e partidonan ke sali for otro pasobra MPB ta bisa M 21 a sali for di nos, UPB ta bisa mi ke traha ku M 21, DP ku MPB no ta bai. Gezaghebber ta bisa, Oké, bo sa kiko? Mi ta bai buska dos verkenner. Si, na Boneiru no tin e situashon di verkenner. No, pero ta bisa ku, ta bisa ta bai buska dosente pasobra asina ke koke no ta sali, mañan ku Dios ke gobièrnu ta bolbe kai, nos ta bolbe bai nos den sistema ei. Un ta gezaghebber ta hasil normalmente, normalmente ta raad mes ta disidí ku nan ta buska dosente pa e proseso. Pero irespekto di esei, Arthur, mi ta kere loke ta mas importante ta demokrat ta traha ku tur partido ku ta pone e interes di e boneriano i Boneiru dilanti i no ku nan ta sinta warda wak ta kua ta e kruimel ku ta kai fo'i mesa pa nos bisa ku nos selebrá. Dus nos interes ta pa nos sòru pa e pueblo boneriano por benefisiá di kualke desaroyo ku tin. Anto si esei nos a sinti ku un partido no ta boga pa esei, anto outomátikamente e partido ei no por ta kandidato pa nos sinti kuné na mesa. Bon, laga nos ban riba un par di kos ku ta kanando, anto mi ta ke tin bo bo opinion riba nan. Nos a komprondé ku Bon lap te ser. Despues ku un aña i mei pasá a manda e hefe di Bon Lap ku fakansi, ayer a sali ku Bon Lap te ser. Ke despues kite tambe no. Bon Lap te ser. Mi tin gana di sa ku probablemente ora aki ta bai wòrdu bisá ku Bon Lap ta sera pasobra ta yonchi a pompa kos. So ta esei mi ta mira ta bin. Awor un tin te ainda mi por tende ta e grupo ku ta su trabou di sali padilanti ta FBW ku ta sali pa e trahadornan. Pero den parti di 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 gobierno un tin un hende ta sali pa bisa e hendenan aki shonan un ta asina of ta asina pero ta asina pero nos tin tal y tal y tal cos prepara pa boso. Mi ta kere hasta pa gobierno cu ey of el a sali di sorpresa of nan ta willing cu nan ta trahando hunto cune pa haci coki. Mi sa ta cu eynan. Pero hecho si ta awor aki bo tin un cantidad di hende cu Nan trabou ta na peliger. Nan trabou ta na peliger. Ta manda nan bai traha na Mariadal, anto caminda cu e pa solicita si, pasobra e nivel cu Mariadal ta pide probablemente nan tine of si nan tine mes nan ta wordo acepta. Dus con, pero un ta sali un cara pa bisa den e kishonnan dit kan, dit kan niet, pero e ta asina, pero nada. Bo sa, Un Ramosito, silencio nos, completo. nos Ayer nos a ricibi carta como raad di AFB y tambe nos a ricibi carta segun mi di Bonlab mes tambe riba e situacion. Nos no a wordo informa di anterior, nos no tin informacion di anteriormente cu esaki tabata un cos cu tabata pending. Esaki ta un discusion semper tambe cu tin e falta di informacion cu nos ta ricibi di cosnan cu ta pasando. Pero pa mi bay bek toch un rato na e fundeshi di e problema, pasobra awo cu nos tin e sintoma. E resultado. Pero e fundeshi ta ku 2015 ya kaba e koke wòrdu purbá dor di ZVK. E tempu ta tin un señor ku tabata direktor di ZVK, anto kiko nan tabata hasi? Maria Dal no tatin un laboratorio, pero tatin manera un maneho skondí ku Hulanda ta kere limitá Bonlab, likidá Bonlab. Kiko nan a hasi? Nan komo ZVK a kuminsá duna Laboratorio nobo ku a wòrdu lantá di Maria Dal un budget overeenkomst. Ken kiko ta hasi? Nan ta manda un mion pa Maria Dal, pa Maria Dal bai krea un laboratorio, tanten ku tin un kaba na Boneiru, i nan tabata duna un kontrakt ku Bonlab pa un verrichting overeenkomst. Ken Bonlab mes mester hasi tur invershon, anto si akaso nan hasi un trabou nan ta haña un kompensashon pa e trabou ku nan hasi. Ta un konkurensia inhustu. Pasobra e un no tin yun mashin nada, bo ta duna un kontrakt eigenlijk sin yun risiko pa e bai hasi krea i bou op. I bo ta duna e otro ku e tin ku hasi tur invershon, dor esei ta bira mas karu, anto ya sirbi verrichting. Mi ta kòrda komo BC e tempu ei nos a yama e direktor di ZVK, promé lugá nan ta nenga ku nan ta bin, nos a bisa den ki e ku ta bira un problema si bo no bin, el a bin, nos a splik'el, nan a hala atras. Nan a hala atras ki desishon ku nan tin. Awor ki bo ta mir'é. Kemen, aparentemente sinku aña largu, kuater aña largu, nan a keda duna budget na Maria Dal. Pa Maria Dal awor ki ta akreditá, pa mi bisa wak abo no ta akreditá. Anto p'esei nos no bai kita kontrakt ku bo. Ke men ta un maneho struktural. Sí, sí, pero, pero mi, mi ta komprondé esei. Pero e problema ta dikon kolegio ehekutivo no a step in i solushoné. Kiko awor? Ta esei ta mi punto. Eksakto. Es lokual bo bisa nos tur sa ku nan keda likidá No, bon no lap sa, macha pero mi ta dia. kere ku pueblo na kas no sa Sí, ke esei ta, taktika ta, ta. sí, ok. Anto e Pero punto kiko ta, e awor? punto ta, Ramonsito, na mi lugá kolegio ehekutivo tin ku yama representante di ZVK mesora, pa mi parti yama Rijksvertegenwoordiger tambe i sinta ku nan bisa ta ke ta pasando aki. Pasobra ta imposibel ku gobièrnu di Hulanda, anto den e kaso aki ni ta gobièrnu di Hulanda sino ta ZVK, ku ta suposo ta onafhankelijk, ta nos premi. Ta bo ta paga premi, ta bo ta paga premi, ami ta paga premi, nos tur ta paga premi na Boneiru hinka den un fondo pa por kubri gasto di salubridat. Anto ta imposibel ku nan ta usa nos sèn pa likidá un kompania lokal ku ta eksistí pa dékadas pa stimulá un ekonomia, un un kompania ku ta awor nan mes a sòru pa hasiel. I mi preokupashon ta mas grandi. So mi preokupashon fuera di e problema ku nan ta krea na Bonlab, mi preokupashon ta ku nos ta bai sentralisá aun mas den servisio médiko den e mònster ku a bira Mariadal. Mariadal tin un presupuesto mas dòbel di gobièrnu di Boneiru. Un entidat ku ta mas grandi ku henter e gobernashon di nos isla. Anto bo ta puntra bo mes. Dòbel di trahadó ta. Dòbel di trahadó, dòbel di presupuesto, so ta ochenta miyon nan tabata haña, awor ku el a bira 60. Ke men, e ta, e ta, e ta, e ta, e ta, e ta peligroso. Pasobra algu bai robes ku Maria Dal dado momento, anto tur nos siudadanonan tambe tin un problema. E no ta bon pa e siguridat di nos, nos, nos servisio médiko pa sentralisá tur kos. I mi ta kòrda ku e direktor den pasado a bisa si, pero e ta lógiko ku tur hospital ta purba di tin e servisionan mas serka pa e distansia ta ménos largu. Mi ta kòrda mi a kontest'é mi di pero un pregunta no, un hospital por ehèmpel na Europa ta asina grandi ku e distansia di kaminda Bonlab ta afo e hospital ei, e laboratorio na hospital na Hulanda na Amsterdam a mas leu ku Bonlab ta di hospital di Maria. Ke argumentonan fofo ta simplemente honestamente tin un agenda skondí pa likidá Bonlab. Pero mi no sa ki agenda ta skondí. Agenda ta duidelijk tur tempu pero a hou e an. Pero atrobe E no ta skibi riba papel. mi ta biba ku bo mi tambe tin mi Mi tin masha aprecio y masha koeme bon palabra pa locual cu Maria Daal ta haciendo. Pero di otro banda mi tambe ta bisa tin cierto caminda si cu bo por pone tur bo huevonan den e mesun e mesun macuto. Bo mester wak e bon si pa bo no cos. Pero atrobe ta un responsabilidad cu nan a scoge asina. Pero e manera cu e ta wordo haci pasobra bo no por bisa awor aki fin di november Bo ta kaba un kos pa promé di yanüari ku ta bini aki. I ta E tempu koi ta palabra. inhustu, e ta e ta imposibel pa bo hasié despues ku bo a likidá e hòmber ku a para, ku a bira esun ku ku a wòrdu krusifiká tambe, pasobra el a bringa pa e koi keda, el a bringa pa e trahadónan. E mesun trahadónan ei nan a hunga ku nan ku a bira kontra dje, pero awor aki t'e resultado ku tin un hende pa. defende eiden mas anto. Segun mi tin un director interino si, e fam ta No, igual no, cu mi, mi sa, presentador. pero door cu e no, ta un otro tipo di hende. Por ta in sa historia tambe por ta. Si, ta un otro tipo di hende cu esun cu ta tey cu a lanta e cos cu por defendero. Pero, Pero, Ramoncito, tin kico un cos, awor? tin un cos mas cu ta bin acerca, tin un cos mas cu ta bin acerca. Kico awor ta simpel, bon lap no por cera. Anto komo propietario e no sera ainda pasobra awor aki en todo caso indicacion ta cu pa yanüari nan ta haña subsidio mas di ZVK. Pero caminda cu e cos ta bira aun mas si bo sa como gobierno como aandeelhouder e situacion ta asina con por ta cu bo ta den un crisis cu bo tin un cos cu bo ta haciendo cu ta fuera di locual Mariadal ta dicidi of ZVK ta dicidi cu ta testnan di covid anto esey tambe e pida bolo ey bo ta duna un compania hulandes anto bo sa cu mesun compania cu ta esun cu tin cu ehecute Ni e bolo ei e haña. Ken ku por a yud'é hasta. Pero bo ta bisa esei, tin tin pió ainda, tin yen di otro kosnan ku bo la por hasi ku nan ta manda Kòrsou bai hasi ku muchu mas preis. Mi amiga yega nan, No, pero nan no ban pero te esei, bo ta un otro pero bo ta mi puntra mi, bo ta puntra mi ke solushon ta. E solushon ta ku dado momento bo mester komo propietario, komo gobièrnu ku ta doño di bon lab, pero tambe ku bo tin e interes pa mantené un lab independiente. Bo mester sòru pa bo dirigí tambe ku esaki ta posibel. Anto esei ta nifiká sòru pa bo duna sierto labornan komo gobièrnu, si ta publike gezondheid bo ta hasi, sòru pa bo stimulá bo partner lokal. Si ta tèst na airport bo ke hasi, sòru pa bo stimulá bo partner lokal. Pero aparentemente na Boneiru gobernashon ta stimulá tur otro ménos esun di bo. Anto bo no ta mir'é solamente den kompania di gobièrnu, bo no ta mir'é solamente den den interesnan ei, Ramosito, bo ta mir'é hasta den nos yuteranan. Hendenan di tur kaminda ta haña benefisio òf preferensia pa laborá, ménos esunnan di nos. Ya, mi ta tin un kombersashon ku bo mes na un kaminda. Promero, mi ta kana mainta Na e momento cu cu mi ta bay ta ora cu tin e filio te na Caya Corona, normal mi ta any chance cana sa con bay, con bay, con bay. Awor aki mi ta cana mi conoce niun hende ni nan conoce mi. Esey ke men cu Bonaire bay padilanti tin basta hende, pero manera bo ta bisa no ta nos hendenan si. Anto mi ta kere pa mi Traducí e locual cu bo bisa ta un punto politico mi ta nabo, pa no bisa cu pa e Boneriano autonomo. Bo tin cu bisa cu locualnan cu pasa na Boneiru, e traduccion mester ta, ta pa nos hendenan, sea cu nan a nace na unda cu nan ke, pero esun mas abou nei ta pa nan bida por lanta. Anto si nan bida no lanta, Nos no hasi nada. E ta desaroyo. Te kinan nos a yega. Televidentes, radioescuchas, bonochi. Nos a haña un programa presenta Clark a bebe su awe, pasobra nos a ferfel'é hopi awe y nos a bisa tambe cu un ora lo no ta suficiente, nos lo tin ripitié na e proximo tanda. Awa pana, e mihó awa aki na Boneiru den bòter di glas, no bòter di plèstik. Esei ta esun ku ta presentá e programa aki. Anto tin un ripitishon mañan seis or na nos kanal aki, Dutch Caribbean TV. Djasabra nuebe or di anochi na Dutch Caribbean TV i na Bos di Boneiru tur Djasabra mainta nuebe or. Clark danki. Nos a ferfelá bo hopi, pero ta p'esei e programa yama Skina Kayente Televidentes. Te próksimo oportunidat. Nos ta kere ku otro siman si no ta James ta Elvis. Paso nos amigu aki a papia ku Daisy kaba. Dus ora ei. Pero sin ta James, ta Elvis, nos ta baby ta. Y nan prepara nan mes pasobra nan ta pasa bo e mesun dolor cu bo pasa. Televidentes, danki tot siman cu Dios poder.